Ama Chibuk Bokhorok plena. Pura Chibuk Bokhorok sople Chibuk Bokhorok. Lamsago hai tinini tekaisa ketal video. Dalok chungnak na sajak previous video asuk kamke nang khumpui je story ne toi nang kamke cheri chung sai manlia. Tinin o video omun toi kaisa chung kaham ke di pathangoi nai chung nang na kamke sai khnari nai. Oman bagu video na payasuk jarari oi nai tongdi. Dalok narok tabuk nugi makhana social media asmakin viral ongoi tongmani holong khajak Chibuk Bokhorok mano hinoi. Tai dolok no kamkin saimano khumpui ni kaisa story tong a jaga narok nukha ebang ek khana ka hingwa saima khamon khna jage keba koi baat nahi tini o video chung nong omai ke kaham ke sai khna ne ekdom asan basa me Ama Chibuk Bokhorok plena. Pura Chibuk Bokhorok sople Chibuk Bokhorok nai ne. Sem lihat boleh tahu. Donggoi raga nih Bokhorok. Yang hema kali. Dolok kumpuyong ka kaisa Hereditarium tai Cornerium omaita kumpuyong ka dolok kaisa Tripuri chini Tripurasan kaisa culture tragic culture ta hinke dolok no kaisa kamken saimano je Raima bai saima je Raima saima obo basically two sister no tui sajangmani je bibah na kaisa ka gumti nodi te kaisa ka dombor je gumti nodi tai dombor ni kok no jaga link tongta tai dolok no kamken saimano je Raima bai saima bibah na brok hukhayu Raima saima tai bon bufa hike to osai khaiman ba nonga asuk tongai mainya hike bon bahana juk tongta hukhayan thake pan brok satung mandagi dile huk saungma tangota a jara brok omai ke wan soka je lengla phro omai ke wan soka ta kok salai ka tabuk je kun borok phano je gairing tangui rkha hike ang bonani sai an busai hini wan sokoi nanai omai ke brok kok kunui salai tongota but a jara wo je khoroksa Chibuk jabun osgor hini sini jagota english bai ke to anaconda no kaham kin saimano a Chibuk bong bogi kaisa huko kaisa gairing tangui pai khata kaisa gairing tangui pai kha hinki obviously but o jaga je bibi je Raima bo mai ki sai pai jak je borok ta o jaga gairing tangnai bonang ani chai hini songnai hini bo to sai pai jak oman bogoi bo boni busai hini bono bo wan sokoi nawi pai khata tai dolok no kaham kin saimon agin din ki হয়তো যোগ হিনি সাইমানুতা আফ্রো যে কোনো কক রিজাক তং খাইখা কক ন মাস মানারু নারু যাইকে পচে অংতা উমান বগব্র কক রিখা হিকে কক মানারু গুতা উমা হিকে ন যে রাইমা বক কাইসা কক মানারু খা Chibuk bai kaijang na hin কক মানারু খাতা হিকে জেফ্রো বরনি বাহান জুবে বিবি নগক কি ভিলে ফাইকা আফ্রো বনি বাহান জুক তং নাই বুফান সাকাতা বলে Chibuk নসি বনি বসাই হিন উমা হিনুই বন বুফান কক খলগই সাকাতা দলক তেয়া দা কাইসা খুমনি মুং মেনশন খাইজাক ওবংকা খুমপুই basically kamkin sinuna white ginger lily hin siniuta akhum asukin mota asukin bahai asukin smell was ekdom pura serata borok bibi bahanan akhum na je kholnyai khajofan ber khaike bahanun ke hoithango tai bibi ni ken hoya kham ongui tongta obuni reason ko no kamkin saimon je Chibuk tongnai boni je jadu bai mai khai dong khata but je pura je saima bon bahan saka mai je baile omai si Chibuk na simon chala niwan chuk omai sakata afro bon bha saima man bagoi bha saka je Raima no je nini chalano dengdi chin nogo mai chanan bagi dengdi umai ke sakata hingga buriba kubui niwan thugi rengui na kata je mai chanani afro keno je Raima ni bha je Chibuk no tanui khibi pe khata je umai je kirima chincha purani umai kirima chincha mani rokbai kun obongya an bthana kun jinang kai manya Chibuk rokbai umai ke tani pai khata but o jaga kaisa kok ke phonu saimanya na je
raimani bahanjuk bufa hindi bahanjuk ni borok ke chibukno chibukhen nogo but raima bo hinke chibukno khoroksa raja ekdom chela naithok oma hikin nogo afro tani bufa khibi pe khata dolo hinke dolo nugi makhana 15 tarigo je tamo afro mahashivratri je chibuk sabuni mahadevni o jaga umon link phono ta a chibuk nuta dolo je tani phobui khibani je holong chawi thang khata pathon ongoi thang a jara raima saima kha je bufa chibukno tani paikha afro bo asung markin kap khasuk bukha bai asung markin kap kha boni kap bani mokol ni mukti lai kaisa nodi ongoi thang khata a nodin bo aste aste thangoi tuya kologoi paikha a je mokol ni mukti bai nodi ongne am nodin mongo kha dolo kumti nodi tai abunon jora jora ke no dongo ni khompoi ni jaguta dolo kenok tabu kaham kino saima khana je thangnai 15 tarikh chibuk manjak mani a chibuk nu je raimani bhav chibuk tanoi nyai chibuk tan mani ta dolo je tota jati chibuk tan man a chibuk nu pasan khawi thang kata o jaga dolo chungte kacha point 8 khainai ubangka je khompoi khom abo bu jaga man abangka dolo kaisa bolong tongnai kisa wild area uta tai a jaga o kisa tuirong ni gana tuirok bahai manne a jaga o umai onguta tai a khumno no khaiken boro wancho kaisa secret kaisa pavitra umai hini wancho uta dolo ginok tau kahmkin saima khana baksa borok buita tai ongoi jongta je gonna tuisao je nukjangmani je chibuk bokhorok kosa nukjangmani je phobjak holong tajang manmani obo haino phek ongkhana ei ongkhana umai ko wancho goi tongnai rok gorok nang thanamutugo dolok obo kunu phek ya obo ageni jogni kubui no obo no je tiprasarni laibuma tiprasarni je mukumu ageni ongoi thangmani kothma maita Obonka Jakaisa complete Kumpuin Ustarta. This story is frequently recounted by elders as a series narrative passed down through generation embodying themes of love, nature and sacrifice. Dola ukotumaka ukiran kotumaka age hazar bosor ni sekang ni umai kokta. Obonka dolok tiprasar ni je kahini tiprasan je history, drama and saimanita. Je age pro Chibuk Bokhorok no tani nya jahao phomani abo manda khata tabu gonda tuisawo gonda sarao obono tab viral ongi tongta je phomani tabuk na je holong ongi pheka Chibuk Bokhorok phomani holong ongi phai ke wan thoi nei dolok jodi no baksa borok wan thoi tongma ke obo phek si mai Chibuk Bokhorok phomani bai ke holong ong nai jodi si phek ongi tong kha ke age pro tani phomani tak bai ke holong ke manda ke obo jaga no wan thoi nya ji obo tui ni dolok tab gonda tuisani boro asuk markino obo tui je Chibuk Bokhorok tui nai markin jani janogo ponji lai tongo ta dolok ponum satalai sogoi khulum lai tongo ponji lai tongo raima bai bini chela je bosani se kerang kotma yang mai singo success ong ya pon ayang mai singo je success ong bar raja rani sawi tongi khata dolok o jaga chung obo nogi manon je kubi hamjak mawo chibuk nu phanchi kubi chala nai thokeno ketabok no wan thogoi nu manum hinge dolok tinin video chung kaisa short likhnong no ma saka je full ke sanan thaka ke 1-2 ghonta nangnai omon bagoi short ke ma saka ta kubui na haiche je khungpoi story bo kaisa kun story it is not a story it is emotion asuk marken chung o jaga nogoi man sacrifice love believe o jaga chung nogoi man tam no gyatong hinge dolok tinin video bagoi asuk don onglasinai malai chung next video obuno toi nung tam sanam suk dolok dolok comment khai chung bai share khai manu tai video no saja goi tong kha hinge subscribe khai di like di nungchin logeo tong di